Hey guys, I'm Pro Beats, and in today's video I want to show you a really cool plugin from Soundtheory. The plugin is Gullfoss. I want to show you how I use it when mixing, when mastering, on a few different sources. So if you enjoy the video, please subscribe, drop a like, let's get into it. Okay, so the first question is, what is Gullfoss and what it does? So Gullfoss is an EQ, an intelligent EQ that really helps with the balance of your tracks. This is the interface. As you can see, you have only a few controls. It's a really easy to use plugin. You have recover, tame, bias, brighten and boost. You also have band controls, so you process just a specific frequency. You can use this to DS. I have Gullfoss in this session on two of my music buses. Let me play you the first one. I'm really happy with the balance between the elements in this music bus. As you can see, I have a few different string sections and some orchestral stuff. And this is what I did with Gullfoss. You will hear a big difference in clarity. So the difference between the unprocessed bus and the processed bus is a really big one. The top end really shines when Gullfoss is on, and the balance between the elements is really improved. I also have Gullfoss on this other music bus. Now I'm gonna start from zero and explain how I set up Gullfoss. The main two controls is the recover and the tame. This influences how Gullfoss analyzes and how it makes decisions how to improve your track. I really like using recover when I'm trying to make space for vocals, because as you can hear, it really brings the clarity up front, but it moves the mid-range, the vocal range in the back, so it makes room for the vocals. Now let's move to the tame. With tame you can clear some of that low-mid muddiness.
You can already hear how Gullfoss is improving the clarity of this music bus. Now let's move to a different example. Sometimes I also use Gullfoss on my vocal bus. I really like how this plugin improves the sound of vocals. These are the vocals that I'm gonna use Gullfoss on. Wenn ich sag, es ist for life. Sag mir, was du fühlst, denn ich hab nicht für immer Zeit. Schau die sweet wie Orangina, kann es nicht verneinen. Sie will was erleben, denn sie weiß, dass ich nicht bleib. Ja, Starshine, ja, sie glänzt wie VVS. Ja, ich habe sie geliebt, auf Wolke 7 zu vercheckt. Level down auf Wolke 4, merke, dass du mich verletzt. Plenty Hoes up on my dick, doch I know you was the best. Ja, zieh dich hoch. Lass mich fallen, ja. Smoke the dope ist das, was mich halten kann. Bin nicht alone, doch der Pain ist nicht vergangen. An mein Phone, du bist dran. Zu viel Trash, ja, sie sagen, du bist weg. Weit entfernt, hast dich irgendwo versteckt, ja. Sie will Sex, boy, I'm flexing to the max. Teenage Dream, ich will Racks und das sind Facts, bitch, ja. Lügen, wenn ich sag, es ist for life. Sag mir, was du fühlst, denn ich hab nicht für immer Zeit. Schau die sweet wie Orangina, kann es nicht verneinen. Sie will was erleben, denn sie weiß, dass ich nicht bleib, ja. Starshine, ja, sie glänzt wie VVS. Ja, ich habe sie geliebt, auf Wolke 7 zu vercheckt. Level down auf Wolke 4, merke, dass du mich verletzt. Plenty Hoes up on my dick, doch I know you was the best, ja. Zieh dich hoch. Lass mich fallen, ja. Smoke the dope ist das, was mich halten kann. Bin nicht alone. In this example, because the vocals are pretty bright and they have a digital harshness to them, you can really control that with the plugin. Doch der Pain ist nicht vergangen. An mein Phone, du bist dran. Zu viel Trash, ja, sie sagen, du bist weg. Weit entfernt, hast dich irgendwo versteckt, ja. Sie will Sex, boy, I'm flexing to the max. Teenage Dream, ich will Racks und das sind Facts, bitch, ja. Lügen, wenn ich sag, es ist for life. Sag mir, was du fühlst, denn ich hab nicht für immer Zeit. Schau die sweet wie Orangina, kann es nicht verneinen. Sie will was erleben, denn sie weiß, dass ich nicht bleib, ja. Starshine, ja, sie glänzt wie VVS. Ja, ich habe sie geliebt, auf Wolke 7 zu vercheckt. Level down auf Wolke 4, merke, dass du mich verletzt. Plenty Hoes up on my dick, doch I know you was the best, ja. Zieh dich hoch, lass mich fallen. Another thing that you should consider when using this plugin is that subtle is your best friend, especially when using it on basses, on vocals in particular, because if you go overboard with it, it becomes really obvious that the vocals are really processed. Another way that you can use Gullfoss is as a de-esser. You can set the band limits to the range you wanna de-ess. Ist das, was mich halten kann. Bin nicht alone, doch der Pain ist nicht vergangen. An mein Phone, du bist dran. Zu viel Trash, ja, sie sagen, du bist weg. Weit entfernt, hast dich irgendwo versteckt, ja. Sie will Sex, boy, I'm flexing to the max. Teenage Dream, ich will Racks und das sind Facts, bitch, ja. Lügen, wenn ich sag, es ist for life. Sag mir, was du fühlst, denn ich hab nicht für immer Zeit. Schau die sweet wie Orangina, kann es nicht. As you can hear, the results are really natural. Sometimes Gullfoss works much better than a regular de-esser. Now I'm gonna show you how Gullfoss sounds on the two-bus. This is another different way that I use it. I use it on the two-bus, I use it when mastering. Ja, sie glänzt wie VVS. Ja, ich habe sie geliebt, auf Wolke 7 zu vercheckt. Level down auf Wolke 4, merke, dass du mich verletzt. Plenty Hoes up on my dick, doch I know you was the best, ja. Zieh dich hoch. Lass mich fallen, ja. Smoke the dope ist das, was mich halten kann. Bin nicht alone, doch der Pain ist nicht vergangen. An mein Phone, du bist dran. Zu viel Time, ja, sie glänzt wie VVS. Ja, ich habe sie geliebt, auf Wolke 7 zu vercheckt. Level down auf Wolke 4, merke, dass du mich verletzt. Plenty Hoes up on my dick, doch I know you was the best, ja. Zieh dich hoch, lass mich fallen, ja. Smoke the dope ist das, was mich halten kann. Bin nicht alone, doch der Pain ist nicht vergangen. An mein Phone, ja. Und bei Pull-Up im Beamer, ja. Immer wieder, ja. Stehst du vor mir, ja. Sogar um 4 Nacht, ja. Doch bei Pull-Up im Beamer, ja, ich würde lügen, wenn ich sag, es ist for life. Sag mir, was du fühlst, denn ich hab nicht für immer Zeit. Schau die sweet wie Orangina, kann es nicht verneinen. Sie will was erleben, denn sie weiß, dass ich nicht bleib, ja. Starshine, ja, sie glänzt wie VVS. Ja, ich habe sie geliebt, auf Wolke 7 zu vercheckt. Level down auf.
When mastering, I usually use Gullfoss the last thing before my limiter. It really helps me to add that final polish to the master track. This is Gullfoss. This is one of my secret weapons that I've been using for a few weeks now. It really helps to add that much needed clarity to my mixes. Check the plugin out and let me know what you think. I hope that you enjoyed the video. If you did, please subscribe, drop a like, leave a comment if you have any questions, any suggestions. Don't forget to follow me on Instagram, follow me on Facebook. See you guys next time. Cheers.